Жуырдағана ескі таспа би әніне түсірген бейнебаянын жарқа шығарған 91 тобы күні бүгін қараңғы жарға түн таспасының тұсаукесерін өткізді. Бізде бүгін толық қараңғы жарға түн таспасының толық альбомның екінші бөлігі. Ішінде екі трек бір пайым. Ескі таспа би және бүгінгі күннен өткен шақ пен осы шақты бағалау жайындағы екі өлең. Айтпақшы, жуырда жігіттер гастрольдік сапарға аттанбақ. Бізде өте жақын арада, яғни екісі күннен бастап, турне басталады. Өзіміздің жеке концерттерді қойып, алдағы уақытта басқа қалаларға да қоямыз. Әзірге тек турненің бірінші бөлімі болады. Иә, 91 тобының турнеге шығуды жоспарлап жүргеніне біраз уақыттың жүзі болды. Дегенмен сәті енді ғана түсті. Былтыр бізде онша ол нәрсе бола қоймады, себебі ұйымдастырушылармен келіспеушіліктер болды, және де басқа да келеңсіз жағдайлар болды десе болады. Жеке шығармашылық кештеріне дайындалып бірнеше түнді ұйқысыз өткізген жігіттер бүгінде шаршаңқы көрінеді. Всем привет, прикинь, да, сказывается то, что я не спал уже целый день. 91 тобы турнесін шілде айының екісінен бастамақ. Ең алдымен олар Талдықорғанға аттанады, ал кейіннен Тараз, Орал, Ақтау, Қостанай, Өскемен, Семей, Қарағанды қалаларын аралап шықпақ.